Limapiwan Callaopi Autoridad de Transporte Urbano, Quilca El Peruano Sayanapi El Peruano Iskay Pacha Watapapi Democracia Waqaychasqan churasqata allinmi nispa hawarin. Chaypim Metropolitano Sayananman chayaqyaqkuna, hamuypi kaqkunawan rurasqankunata hawanqaku. Kayqa Editora Perupa rurasqanwanmi karqun. 2025 watapaqmi Centro Nacional de Abastecimiento de Recursos Estratégicos en Salud, 27 musuq imaymana cáncer unquy hampinanpaq hampikuna rantinanpaq 201 sulis qullqita churanqa. Chaynapim mana qullqillapaq hampiyta mirachinqaku hinallataq llapa suyupi cáncer unquymanta hampiy takyasqa kananta kallpanchanqaku. Kunanmi Ministerio de Salud mana upichu unquyniyuq wawakunaqa, 18 vacunakunatam warmakunaman, sipasmaqtakunaman, wiksayuqkunaman, yuyaqyasqakunaman churanqaku. Chaywanmi 28 unquy ñawpamanta harkachikuyniyuq kaqmanta harkanqa. Perú suyum 2025 watapa 2 3 killan kaqpi, mana ñawpa pachakunapi hina hallakuna rurayniyuq kayta hayparqun. Kayqa rantikuqkunapa llallinakuyninwan, rantiqkunapa rantiyninwan, Osiptelpa kamachiykuna rurasqawanmi karqun. Kamachikuqmi Lima llaqtapiwan Callao llaqtapi metropa kimsa rinantawan tawa rinanpaq llamkay qallarinanpaq qullqi churayqa kanqam nin. 10,001 dólar qullqim llamkaypaq kanqa, chaywanmi 71 runakunata yanapanqa. Perú suyum 2025 watapi 91 dólar qillqita hawa suyuman rantikuyninwan haypanqa. Kayqa tarpuykuna hawa suyuman rantikuypa, musuq hatukunapa kichakuyninpawan, rantikuypaq rimanakuypawanmi mana ñawpa pachapi kaqta hina hawa suyuman rantikuyninpi hayparqun. Caral civilizacionpa hichpanpi kaq Vichamapi yachay hatipayta rimi 3700 watapi Joniwan Chiriipa tikrasqanta hawachin. Llimpisqakunawan raqaykunam chakipacha kasqanta, yakupi iñisqanku, kay pachapi kaqkuna hawayninku hawachin. Kaymi kay semanapi pisichisqa willakuykuna karqunku, hamuq semanapiña tinkusunchik.